Angtong tiga tarpan prabjin ben lo serak nangji pusi APSL cia song ben hamren along da kache song pon jakong po jeklo ni phai porni nijang kar benglong hamren arong sopia long ta APSL cia lamjai sarpo akai angtong tiga tarpan prabjin ben lo serak nangji pusi kache song patopon kedam tang jakong po jeklo ni phai siarni APSL cia lamjai sarpo akai angtong tiga tarpan Assam Police Ataben kene ponchek lake niletum ning duk pigan lapen niletum APSL cia song ben ke ning samse lapen alang lepan prabjin ben lo serak nangji lapen halapur rong pangthera rong along alam kis tami methang karbe khai tum ke do tang adim kathaliat pen methang kai ke do katha gadim kawe ape richar ba krai ahemarit kache do long le lapusan long nile tum APSL cha song pen ke ning duglo lapen lapusan methang kai ang bong kache pasong wora da bangke nile tum che don dun dekte pose alang le tum lam the paklang pon tangte non alang le tum pen alam the arjo ponik sana alang lipan kapakoi thap adai pen alang lipan kenep kang nang lapen hem kang samalong nilitum pharman nang ke beng pichok laso puthak nilitum ning samdunde lapen nilitum deng un e lapen nilitum do joy un e laso nilitum ning ke kang ning ki pung nilitum dokok laso potsi matela nilitum ning kang samse alang tum ron re pen alang lipan ke beng puthak sinilitum pinier ni kacha songa sai deng nang koklo athema ladak karbi lapen inglong asot mapan RSS bongo senatum nang kacenek ladak cecak on edat lu nilitum athima alang li setame thang ake chokche thekdam longle lapen alang li ake chokche akam thang ke klem awe setame alang li phan nep ingnang bor isi lapen aka preka dai alang li phan pabon thapsi alang li phan hem kang sam kebeng laken nilitum chedon dun thekhe lasi nilitum hamren aropi lapen socheng ben dado penang anatum lapen la sondak taksi inglong aso kaceto long ladak garwa khaita nanga chetong dundo lasi nilitum pen ki puji mate sodak pen nilitum kadiman mate ke hanga bang kala hello nilitum makaching honsar angtong ingtia phan bang lod serak nangji athema ladak tuliram rong hang ake haya matsi meeting along taning jilo alang li pulo 1986 movement hoda son ke ladak biang long ke van nang nilu ladak ke insam jin masih ke song nang ladak elitum angbong don rap angbong ning kachi oi lasona bangke avidet nangji pose alang li meeting along ningji setapi kot alang li angtong ing tiap han alang li kenep lapen kang nang lapen hem kang sam ke beng ente alang li phan inglong aso lapen karbi pu hisapon pedet poma nili alang li phan karju kang tung lasi tuliram rong hang ake hai nili nang li tuma phan nang li phan nang kachoning ria bangke la hello nangli khe lapen long ria long ing sam jin ke do lapen chingnek chingni soi pen ke do jia phan karbi lapen ing long aso tama phan kang hon jia phan nangli matha tha angtong ing tia phan bang ke lo dap prang nang po la bang ke nilitum nang kachuning rilo lapen nilitum kachuning ria teng pen deng taneng deng nang po posin nilitum ahen pen nang litum phan sodak pen ulo athema ilitum karbi hian jongsi khot khai khotur cheman bom ilituma hian jongsi jail chebeng bom phatek chebeng bom dai aviseta adai chitin bom polote hala hong pen kiwang atung ke ariga char develop lo la potsi nangli laso abangke ingtonon khai long ria long ing samjin pen iltum ke dolongji sik sidul ajak kom ke doji aphan la pen ladak mithang salajong ad longri mit salajong ajak kong long karbia khai rengdok rengni pen ke dolongji aphan le nangli ta kabor ijisi kenang lo lapen isi nilitum pen kipuji lapen ningwe kaching room nang ko ka theke rong pang thira long sitame ladak karbia khai saide inglong aso saide tribal saide ladak eviction aputhak bangke nilitum mentuneta nang chekroi dun ingtung te lapen nang chekroi dun thekhe athima pinyar ni karbia khai atum ape arichar bak hopen hala relief kemalong ke dudun nang lang ke thiapot kali lapen ron maya pot kali nalitung council kacaria tung kang honhe nalitung kang jin sose laso pos lang tung ke dodun haladak ke donang la pot si la bangke nilitung EPSL si kan ke nang chekoy dun thekhe angko ka theke chingrum nang ko ka theke la hello mohet ek pen ta than lo nilitum kar i lake nilitum kar bi akhei mate longri aphan anni kaching hon mate ok apranan ta kachipi dat ji abang pu inota songja pu
ang tong inti katharapan jakong tari ke siar ni nang nep picek kana jok nili tum ning duklo neplo ta nili tum ning ke oi na ya bangke alang li mane pine a rep ke sason ba pine madar ke si ke klem dat ason arinang kok pisi ke vung pon ihin ke vung pon ke chok ke theng ke tur ke dong la sona ba ke nili tum ning dok de nili tum ning samse apot si alang le pan jat non se talang le pan pejok nang po pejok serak nang po la sineli tum che song lo ni tum maning hang lo atheke alang li ke khai anok belo pusineli tum ning che thelo la pusona asong japu nang ke klang ke deli tum maning arong lo la si jesemet ake hai to liram rom hanga paneli ke chuning rikang tunga bang ke la helo dakke demokrasi adema pot se demokrasi ateng pen selang nang li klem non neli tum social media penang li panchuning riparpik lo khai phan eviction ni tum chudon nun thek the chai thara chhe pading nang ma antong ke chhe piding nang ma antong ke chhe piding nang ma la de chhe song pa hai nang Hamren pen birsong rong hang loti ki news Karbi Anglong